ibandla lizekeliswa njengomuntu ongumama. Zininzi indlela zokutolika ke bazalwane, ndafuna basinaxabani kuloo ndawo. Ngomsomnye uzathola umuntu xa etolika le ndawo angayitoliki ngolhlobo mna ndiyitolike ngalo. Akaphoslisi, andinyanisanga, yitro. Funeka yangolo hlobo. Ngoba abanye abazoyitolika ngohlobo mhlawumbi mna ndizayitolika ngalo. Ngoba uzathi omnye hayi le ndima ibhekiselele kwi-independent ministries ezisebenzisa igama laseSabatha. Uright atsho nami zaba right kule ndizayithetha. Kodwa mna ndifuna ukuzisa ingxaki ekhoyo. Kumaxesha amaninzi siye sicinga ukuba ingxaki ingaphandle kwaba bantu kusafuneka bevangeli. Ndizokuthi ke namhlanje ndizobeka le ngxaki ndizisombululo sikhulula. Ndizothi namhlanje ingxaki iyakwazi ukubakho apha ngaphakathi. Kwaba lapha ngaphakathi. Ingxaki ke ndifuna uyizisa yethi ubuKristu abukwazi ukubakhona without Christ. Namhlanje ndavala nyawo. Mandibe ngohlobo le. Okho abanye bafana kunye indawo endake ndakuyo. Ukuthi xa uthetha umuntu behleli phansi abafana babili. Bathi hey, ngasikubani asuke phaya. Asinike lento azayithetha. Sozifundele emakhaya. Abantu bagezayo ngamakhatha nagezayo njalo. Ndiyafuna ukuthi lo mkhwa esisimbo saba bafana singenile kumaKristu asithi okucinga into kokuba uYesu makabuye umva ebomini bethu, asiyeke siziphilele thina ubomi bethu. Kuthiwa abamama basixhenxe bathi okokuqala sizazityela isonka sethu. Siyakhumbula mosilo ukuba uGenesis chapter 22 eli gama lithi Jehovah Jireh, God the provider, liqala pha. Ngeli xesha uAbraham eza kunikela ngonyana wakhe uIsaki, uthi sele esilungisile isitshetshe eza kumnqumla umqala, kuthiwe nantsiya imvu ibambekile. Na kulapho ke ngoku uAbraham azokuyiqonda into emveni kokuba ethethile nonyana wakhe xa ebuza tata nazi inkuni nasi sibingelelo iphi imvu. Remember mos uthi uAbraham cephendula God will provide kuBhayibhile zesingesi. Now eligama ke ulithi Jehovah Jireh liqala pha. Now abamama xa besithi siza kuzenzele sethu isonka isakuzidlela sethu isonka, babonisa self sufficiency lento engafunekiyo ebuKristwini. UmKristu othi ndinaso esami isonka andixhomekekanga kuwe Yesu. Siyakhumbula mos nakwibandla laseLaodika phakathi kwezinto elityholwa ngazo elibandla kuba lithi lona linezinto lanele alidingi nto. Now sinengxaki namaKristu anjalo. Athi sikumithi Kristu ebomini bethu. NgamaKristu ke ngoku angazokwazi ukuthi moyikeni uThixo nimzukise kuba lifikile ixesha lokugweba kwakhe, ngoba bazibona bonele kule ndawo bakuyo, bazibona bengaswelanga nto kule ndawo bakuyo, bazibona bengabantu ngathina abacontent kuba benza ikhumsha lento. Ngabantu abangohlukanga kula 4 kuMatthew chapter 22. Sayikhumbula mosilumsithu ikumkani kupha izimemo zingene esixekweni ze kuthi aba bantu bamenyiweyo bonke babe nengxaki. Athabale isigqibo sokumkani esithi hayi hambani nihewuze kwamntu nje nidibana naye. Phakathi kwabantu abafikayo kulomsithu basiyayifunda kahle iBhayibhile, kwabakho lo mfo unengubo engeyiyo eyomsitho. Yabona iBhayibhile sifuna ngoyifunda ne lo muntu uhezwe ezihambela ne. So ngamanye amazwi kuzoba khona ingqondo apha kuthi ithi uzoplease asimplize uKristu. Ndicela sisivaneni ngalonto noba mhlambi nondiqumbela ningandiqumbeli kakhulu, at least nindikrwece ngebhatyi pheba ukumkani.
Asimplize uThixo ngesishumi, asimplize uThixo ngokuze enkonzweni ngesabatha, asimplize uThixo nangokuba zinkokheli enkonzweni. Akukho nexa uvelinye ayazi uThixo aliphume ngosikezodo singazenzi. Sithi abaza kuchanika ngokungazenzi ngoba zenzelwe thina. Anose understand nalento. So lo mfo ufika engenayo ingubo yomsitho, ufika enalengqondo ithi ndiyapliza ngoba bebekhona bebemenyiwe baze ababikho. Therefore mayamkeleke lento. Uyalibala into kokuba asikwazi kuqhubekeka singenayo ingubo yobulungisa kaKristu, ngoba le ngubo angenayo yingubo yobulungisa bukaYesu. Uthi Isaya obethu ubulungisa bungamanikiniki. So lo mfo uzipresente ngoba kubulungisa. Na ile problem ke ngoku ikwaba mama basixhenxe. Ile problem ilapha kum nakuwe into kokuba singasakwazi ukuvangela nje. Sibethwa into kokuba sinxibe kulungisa bethu. Sizibona si-self sufficient, singadingi uncedo lukaThixo. Ibangele ngokulonto leyo singakwazi ukusukuma kwindawo sikuzo sithe ebantwini uyabuya uYesu kwesibili ngoba si-self satisfied. Ithi ngeBhayibhile sizatya kwethu ibe iBhayibhile isichazela ukuba chapter 5 kaJohn no chapter 6 kaJohn uYesu udlisa abangamawaka amahlanu. Xa ubala ke ngwaseBhayibhelini it's more than that, ngoba ngelishwa bengafane babandakanywe omama kwakunye nabantwana. So kuyabonakala ba elonani lingathi khathi ngoba uba ufuna ubona indawo enabantu abaninzi abangomama yonkonzweni, ba ufuna ubona indawo enabantu abaninzi abangodada yebenzi. Hayibona lapha asoziphazamile uba umama bakhona bambala, kodwa le yindawo yodada. Kuyachizwa ngokuba ngamadoda amakhulu inkonzo seyiqalile, kodwa lapho ndiyaqonda ukuthi omama abekho uKristu is always the provider. Na xa uzawuthi wena ndiza kuzidlela sami isonka uthi andikudingi nganto ebomini bami Yesu, ndinakho uzenzela ngaphandle kwakho, andiqhubekekanga kuwe. Na ilo problem ke endithi ndifuna ukuzisa yona na yile pride ethi andikudingi nganto, ndizimele, ndinakho ukuzenzela yonke into. Uthi ke uPawulos xa ethetha ngalento eyala uTimothy kwincwadi yakhe yesibini ebhala uTimothy chapter 3 uthi waTimothy kwazi oku ngemihla yokugqibela. Ndifuna le ndawana ithi phakule kule ndima abane form of godliness but denying the power thereof. KwiBhayibhile yesingisi ibeka ngolo hlobo abanokumila kobuthixo kodwa bewakhanyela lo mama. Isizathu sokuba bawakhanyela akuzothi kaloku kuphakamile uphinde uvume into kokuba kungakho umuntu ongaphezulu kunawe. Anoma seyiqonda nento kuba kuhezekile mos unombuzo chapter 14 uthi utheni na ukuwakhwezi, and then I respond ewezekile ukuthi uthe ndakuphakamisa isithaba sami sibe above the stars of God. Akuzo umuntu ephakamile avuma abanye abantu babengenxa kuye. Hayi ukaphakama uyayibhuti nophakama. Khawuye kwisikolo sempakamo uyoyifunda uphakanywa njani. Xa uphakamile kumele ba abantu babengezantsi kwakho, otherwise akuphakama ngusahleli phansi bangenhla uhleli phansi akwaphakama. So noSathana waqiniseka into kokuba esakhe isithaba will be above the stars of God. Na yaprova le into kokuba lo isingathi noko inzwane zakhe mazidibane nesitubu izithende nomgubasi aqwa ibhathe xabini. Kulapho ke kwayafikelela khona into kokuba ithi iBhayibhile kuchapter 12 verse 7 kusithilele kwaze kwabakho imfazwe emazulwini. It was not a physical war njengoba nje bebecinga, yaba imfazwe ideological war
usathane eyimelele ayimeleyo. Yabona ke khona into esiXhosa kuthiwa uqina enyaleni. Ngasuqina enyaleni kuthi ngokusoyibona inyani. Uyikhanyele ukuyibona uthi hayi ayiyo. Ngokuthi umuntu exaba udinga ithumbu kule ndawo uthi andinathumbu. Wena uyimele xa ungabetha abantu ngalonto. So usathane befike kuso stage sonoba ayimele lento ayimeleyo ingekhoyo. Kwanyanzeleka into ba ndoda kaloku apha kukwam Thixo. Wena ke mozakhele lakho ibobozi samwe apho ke uzawuzilawula. Ke sibone mos nasemakhayeni nokuba umntana ongiba ngathi nokufuna ukuphatha uyakhunduza uba kaloku ezindonga zine nyana zithi mna kuba ke wena uzibona ngathi unokuqina okuthile khawukhe uyozwa khele lakho ibobozi samwe. So yiloo ngxaki ke ekhoyo ebangela uba amaKristu angafuni ukuwenza umsebenzi kaThixo ngoba azibona ebhetele, azibona ephakamile kunoThixo. Uthi kuPawulos sendithendekile ndawo uKristu uaware ngale ngxaki ngoba udathi kuMatthew chapter 7 verse 21 asingabo bonke abathi inkosi abaya kungena ebukumkani bamazulu ngabakwenzayo ukuthanda kukaThixo. Athi xa icacisa lento baninzi abaya kuthi ngelo xesha besingathangana ngamela you listen to this egameni lakho senza imisebenzi yamandla. Ingxaki apha isempeni kokuba abantu want the name but not the person behind the name. So ingxaki namaKristu angaphakathi enkonzweni hayi amazi uKristu nje abangaphandle bengamazi kwawumazi besafuneka baziswe uKristu. Thina siyamazi cha into esingayifuniyo ukutshada naye, into esingayifuniyo ukumthobela, into esingayifuniyo ukwenza intando yakhe. Into esiyifunayo sithi sabigama eli sibizwe ngalo and then wena ke njengabafo benthetha ngabo ungabuya umva suka apho usiyeke thina sizihlalele. So yile ngxaki ke ndizothetha yona. Yile ngxaki ndizothi ndifuna ukukumema into yokuba sibuyele kuKristu. Ncwadi yezililo zikaYeremiya nguchapter 3 nguverse 40 ithi le ncwadi xa ithethe masizigoca-goca siziphengulule indlela zethu sibuyele kuThixo. Ndifuna senze loo nto xa sigodukile namhlanje. Uzibuze apho uza kuhleli khona into yokuba akungeni mhlawumbi ndingomnye wabamama basixhenxe. Ndiyayithanda into yokuba amagama abo angachazwa ngoba bechazwa le ngxaki besakuyilimita kubo. Now that bengachazwanga ithetha ukuthi le ngxaki iuniversal isichaphazela sonke nokuba ngaba silibandla laseGinsberg noba silibandla lasedolophini noba silibandla laseBisho sinengxaki enye, ingxaki yokufuna ukuba nguzimelegeke, ingxaki yokungafuna ukulawulwa nguThixo, ingxaki yokungafuna ukwenza intando kaThixo ukwenze yethu. Na ithi ke le ndima bengiqala ifunda ikuzilile kumele thina sizigoca-goca sizibuza imibuzo esizayiphendula kwathina apha kuthi. Wakwathi umuntu umfethetha kwenye indawo wathi yabona xa unengxaki kumele ukuzibhalele ileta wena uthi ucela uzibona. Sayihleka ke njengoba naliyihleka ngoku kodwa akhona amaxesha njalo okokuba wena ubhalele isiqu sakho ukucela uzibone ecaleni uzibuza uba le ndlela ndihambayo ndisahamba noThixo wona. Kungenzeka into yokuba wawugqibele ukuhamba noThixo ngalamini wawubhaptizeshwa. Yazi uma umxexe bhaptizeshwa naxa sandukubhaptizeshwa akohlukanga umuntu osandula ukubhaptizeshwa nomuntu osanda ukutshata okanye isibini esanda ukutshata okanye ndibe ngohloma ndibe afena ngoba bangekatshati umuntu osanda ukufumana iqabane. Yabona ubrother Jack lo xa ufana iqabane angathi kokwabo nje bengaqhelanga uvasa zitya angavasa izitya lo mina ibe nguyo zibizayo zingaziswanga kuye athi
hayi ndizawuzihlamba namhlanje ezitya zisapheni kwanambiza ezo zazihlamba ngokwam ngoba unobudlelwane angene kubo. Sinjalo nathi xa sisandula ukubhaptizeshwa, xa sisandula umamkela uYesu, kodwa ngelishwa yile nto yenzeka kweli bandla lase-Efeso ithetha ngayo iBhayibhile. Ithi siphulukene nolwathando lokuqala sasinalo, singenwe ngoku ngamakhathi okuthanda iziqu zethu nokungafuni ukwenza umsebenzi kaThixo. Singaba mama. Lona nisithi ke bendiziselo challenge apha kuthi. Ndizokuthi endaweni kokuba sibe njalo masifane nalomfana. Luke chapter 15 verse masiqale pha ku-17. Ndimthanda esiXhoseni uthi uthe akuba nokuziqonda. Unowuthele into ke ne ukuziqonda. Abantu bayasela ne umuntu abhadazele angazazi, abanye othuswe ukubethwa yimoto apha egatsini aqonda ikhona le lenzekayo. Ndiyafuna ukuxela ndithi kuwe abanye babo kwakwenzeka ezo zinto kumkanda lomqhele bukhona. Umuntu athi balulu athi ndiphulukene nomqhele kanye ngexesha ibindinyathele egatsini ndaqonda ikhona into enzekayo. Ndifuna ke ngokunathi sibe nokuziqonda ngoba hey kudala ndilahlekile, kudala ndikule ndlela ndicinga ifanelekile. Ncwadi yeProverbs ndiyacinga uba chapter 14 bayi chapter 16 unendawo ethi there is a road that seems right to man, its end leads to death. Kukho indlela ekhangeleka ilungile kodwa isiphelo sayo iba kukufa. Kumaxesha amaninzi sihamba indlela sicinga ziright kuba abantu abathethi. Sifuna thina ukuze siqonda into irongo sikrwecwe ngabantu. Nangona naxa sele besikrwecile singayeki ukuzenza izinto esizenzayo kuba sithi bazenza clever ngathi. Balibele okokuba ukujongana nathi bathini ngezabo. Ndiyafuna ukuthi masifane nomfana ulahleko ngoba iBhayibhile ithi uthe ukuba unoziqonda wathi ndiyakusuka. Yabona usuka uthetha ukuthi ubuhleli phansi ndizawuphakama. iBhayibhile incwadi kaDaniel chapter 12 nawuxolela bazona iivesi azinqabelanga kakhulu. Ndizalelwe